que por eso quieres el divorcio. Para irte con tu secretaria. ¡Eres una buscona! ¡Eres una descarada! ¡Carlota, ya! ¡Y tú eres peor, Eliseo! ¡Claro! Con razón te la pasas en la oficina, ¿verdad? ¿Quién sabe qué harán aquí? Jamás le he faltado el respeto a Raquel. ¡A la que se lo está faltando es a mí! Y no me vengas con mentiras. ¡Son amantes! No, señora. Entre nosotros nada más hay una amistad. ¡Carlota, ya! ¡Carlota, ya! ¡Nos queremos! Y nuestro cariño no ha ofendido a nadie. Entre él y yo no ha sucedido nada. Porque él es un caballero y yo soy una dama. ¡Dama tú! ¡Ajá! ¡No me hagas reír! Eres un miserable. ¿Qué buscas? ¡Mejorar enredando a mi marido! ¡Cálmate ya, Carlota! Raquel, vete a tu casa. Sí, señor. Es usted una grosera. Yo no sé cómo Nicolásito no se busca otra mujer. Ahora sí ya me colmó la paciencia. ¡Vieja resbalosa! ¡A mí nadie me insulta! Señora, ya. ¿Y sabe qué? ¡Aprenda a respetar! Ya, señora, ya. Ya me dijo tu padre lo que te pidió. No le habrás hecho caso. Mamá, por favor, no vengo solo. ¿Te atreviste a traerla? Sí. Así es que déjanos pasar. No, esa mujer no entra. Vicente, vámonos. No. No, María José. Mi madre tiene que entender. No lo voy a entender. Y más vale que te largues, muchachita, si tienes un poco de dignidad. Aunque por tu origen dudo mucho que la tengas. Porque eres hija de una... Con mi madre no se meta. Porque eso sí no se lo aguanto. Ya sacó las uñas. Basta ya, mamá. Usted no tiene derecho, Vicente. Vicente, por favor. No, sí tengo el derecho. Es la hija del pecado, de la traición, de una mujer... ¿Qué te pasa? ¡Ya párale, Magdalena! ¡Párale! ¡Ya párale! No, tú no eres una cínica. ¿Sabes lo que eres? Te lo voy a decir. ¡Eres una cualquiera! ¿Cómo se te ocurre preguntarme si tuvo algo que ver con la muerte de Armando? ¡No seas idiota, Gilberto! Si algo me queda claro... Es que eres capaz de lo que sea por defender lo que es tuyo. Eres un imbécil. ¿Imbécil? ¿Imbécil le hago mi chamba mejor que nadie? Para que te lo sepas, se va a soler salir hoy mismo de la cárcel. ¿Cómo la ves? Tú no vas a ningún lado. No me toques, Flor, y no me retes. Mira que estoy dispuesta a todo. Ten vergüenza y dignidad, Gladys. El señor Sebastián ya no te quiere. Bueno, y eso pensando que alguna vez te quiso. No te quiere. Y rompió contigo porque ya se arregló con la señora Mike y de nuevo va a casarse con ella. Mira, Sebastián, se vuelve a casar con esa estúpida solamente si yo lo permito. Ay, por favor. Quítate. No, me quito. Que te quites, Flor. Tengo que hablar con mi marido. Y si es preciso, hablo un escándalo de madre y Dios nuestro. Así que quítate porque de mí no se burla nadie. Ni él, ni Maite Dalmasi. ¿Esta casa? Tú no vas a venir a armar ningún escándalo, ¿me entendiste? Mira, ¡ningún escándalo! ¡Mira, Flor, no me toques! ¿No me toques qué? ¿Quién me lo va a impedir, tú? ¡Sí, yo! Merita, yo te lo voy a impedir. Ay, parece que no me conociera, Flor. ¡Órale, ándale! ¡No me toques! ¡Ándale! ¡Ándale! ¡No se vayan de los pelos! ¡Desgraciada! ¡Suéltame, Flor! ¡No vas a ningún lado!
marido se le quitaste el papá a una niñita? Pues sí, pero ¿sabes qué? Maite no se va a salir con la suya porque se va a quedar en el mío. ¡Ey! ¡Ey! ¡Ya! ¡Ey! ¿Qué te pasa? ¡Nunca te voy a perdonar! ¡Suena que le dijiste a Julieta que me iba a casar con Adrián! ¡Nunca! ¿Dónde está mi hija? ¡Cálmate, cálmate! ¡Nina, cálmate! Le va bien una chava mocha como tú. ¿Eso es lo que piensas de mí? Yo no pienso. Yo soy pura acción así. Uno, dos, tres y adiós. ¡Descarado! ¡Te ha condenado su alma, Fermín! ¿O Dimas? Solo el demonio debe saber cuál es su verdadero nombre. Siempre supe que era un farsante. Nunca me convenció el afán que tenía por visitar mi casa. Míralo bien, tía. Allí tiene a su sacerdote. Un asesino estaba perdonando sus pecados. ¡Cállese la boca! ¡Aquí el único asesino es usted! ¿Qué haces ahí parada? ¿Por qué no sacas las uñas y defiendes lo tuyo? ¿Por qué no le arrancas los ojos a esta mujer? Padre, por favor, no diga nada de lo que tenga que arrepentirse. Ya estoy arrepentida. Pero de haberte parido a ti, ¿cómo te atreves? ¿En tu propia casa? ¿Delante de tu mujer? ¡Te da vergüenza! ¡Esta es la mejor representación de mi vida! ¿Pero qué te pasa, Berenice? Ay, Edilio. Tú no sabes cuántas veces yo soñé con esos besos. ¿Cuántas horas perdidas? Empecinada en algo absurdo. Que tú me quisieras. Qué ridícula debo haberme visto. ¿No me vas a mantener? No. Te demando. ¿Y qué vas a hacer cuando le muestre tus fotitos con tus amantillos al juez? Qué poco, hombre. Eres feliz. Ya, más tranquila. Pusiste a dormir esos demonios. ¡Chic, tu madre! ¡Infeliz!